Ngumama ka-Anoyolo Bholani, owaziwayo kakhulu kooTikTok, kuzo zonke ke social media, waziwa ngokucula. Ndingumama kaJuju, siseSiphamandla High School, sizokwenzela abantwana i-surprise naye abantwana beSiphamandla. Ndingumama ka-Aphiwe Kiti, i-conductor yaseSiphamandla. Sizokwenzela abantwana bethu i-surprise yebrayi, abayazi bona. So, abazali ababazange, ndicela nibanike indlebe. Enkosi. Molweni bazali nootishala nabantwana bethu. Andiniva. Good. Nani. Kwavela umzali wamnye waza necebo lokuba singathini na ukuze sibakhuthaze abantwana kule nto bayenza. Uyangxola Anoyolo, kule nto bayenzayo, ngoba siyayibona intle. Uzama ukomeleza notishala ongumqhubi wale nqwelo nihamba ngayo. Afo uAnoyolo sehamba nootshomi bakhe noSinawo. Mama, sikulo Sinawo, imoto silahle zikhonteyineni. Uba besiyiqondile apha, ngesibeka ii-flowers. Ngoku hayi, nezi tafila zisatsho noba bezintle. Umakanoyo uthethile, bendicinga uthetha qha, umakanoyo besethethe kakhulu. Into endizayicela mna, bendizawuthi ndicela nihloniphe utishala uPhilip. Noba nimbone lingana nani, noba niyamazi uba xa ethetha nani uyathobela, noba senerongo, ndicela nimhloniphe. ISiphamandla Arts Group ayikho utishala uPhilip engekho.